kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sa dino ti papanab, ilay. Ay nawaw, makapakigtot ka mo, Nana Francisca. Naa, di mo pa'y sinugbatan ti saludsud ko, ngam sa balimbit ti bagbagam. Mapanak iti ayan ni Nana Berta. Gumatangak iti sidaan kan meriendaan mi. Ah, Schedule nga min ti recording mi ita, Nana. recording iti anya? Recording iti drama tapno adda manendenggen dagiti subscribers mi iti YouTube. Tapno adda denggen dagiti subscribers me. Oho, kasla adumat ti subscribers daytoy a babae. Anya ti kunayo, Nana. Ulitin nyo man. Ah, si Kaki Dimay, saan ang maipapan kang katiinsawang kau? Agpatuloy ka kiday, tapno saan ka mataktak itilakad mo. Di naklatan ikaskasaw. Ay nawaw, nagadumutan ti ginatang mo, Ellen, nakaw. Tada kadwa mi amangan, Nana. Adda bisita yaw. Dagiti kadwa kang ag-recording iti drama, Nana. Kunak ano adda simang patabisita yaw. Adwan nyo ti i-record yo tapno addaman mo't denggan may. Nana, kinapudno na, naurnong ti i-record mi ita. Husto tapno adda urayag. Naimbag la aliw-liwa kabayatan ti panaglakaw. Ayun, Nana. Adda eko bag mo dita, nakaw. Ayun, Nana. Nangalaak na amok nga ado ti umay ko gatangan. Malamod to'y nga rudan ta iso ti pangikargaak. Adda selop indi to, ingam na ingpis ngamin. Mala, agtugaw kabiit, ta isupot ko tigat-gatangam. Si Mang Putandaman ng Cecil, lakay. Wine, itaypay. Adda iti recording room. Ay nawaw, nasa pa da Una, tatiimbagam ka no, kat ato ti record yo ita. Ay wan, naurno nga rod lakay. Nabayag mo't nga minin idi na udi ang nag-record kami. Muto yung daginatang mo, tasya kung timakam mo. Ilotom dagitoy Saan akong agimatang iti Ricardo, taadda pa'y mo't nabaki. O kilaan ba ka? Tapno maibos ti sigurd nga istak dito yung balay. Tapno masukatan mo't Win ay wan gayam, pinagkapim ka di ida. Nalpasin ba ka? Okay. Mala, si kangaruden ti makam mo nga agluto, tamapanak iti ayanda. I-set up mi dagiti rumbang ama i-set up. Iti kasta, marugyan mi matan ti trabaho mi. Itistoro ka dito papa ng Francisca ba ka? Wine, apay kaday. Ipalod mo man ti cellphone number ka. Ay nawaw, an mo manantilod. Adda ko matigayat ko adenggan ba ka? Anya mananday ta? Pagdengag akiti drama. Patansamot manantiin upload ni Ellen. Damag ko kit nag-record da iti sabadaw. Drama la ka na yun. Naadik kamitan. Isumit nga rod tiliw-liwak bakit. Paludam man ti number ko Saan man asyak ti ibabaon mo? Saan nga ija istor ti papanak? No di mo kaya, ipagam iti nasaya at siyak man lang ti mapan. Kasta mapangkamait. Well, mapanag! Nagatulaki di ngay pagpagam dita. Ay nawaw, apay ngay nagdap mo kat agdengdengagak iti drama. Kunak ano nakaturog kan? Makatitilang mo nga minta drama adang denggam. Sa anak anaturog anya, nakakidumaklaang. Ay, yak amo kang kainggaw. Unaw, nasilyan kay ti drama da Ellen. Iso anapudot man ti daram. Ay sana, iti anya kumaaga po ang mapasagida nak. Una, takasla si kamot di starring iti drama da. Maragdak-dakos. Naa,
Saan man asyak ti pagpungpung tutom si kainggaw? Di nak ikumkumpara. Ta saan nak ama nagdakdakas? Iti kastato no ti boses mo. Kat kasla apektado ka launa itin drama na. Nonsense mo nga mintis istoryaan da. No siya, at damot ti maadal tayaw. Talaga lang kiti anasilyan ka. Iso akasta ti bagbagam. Ay, agtal na ka man! Nasilyan mo't nga ibagbagam dita. Ay na, Francisca, bakit? Nabayagan nga agdindin nata. Amok ti ugalim. Ay na, pasensya ka Inggaw. Diyak nangangag tuk-tuk-tuk kagayam. Napigsamot kami ti drama dengdenggam itay. Ay, uwan nga Rod. Ang nalpas mo't kitin. Agpatatagayam. Mahilig akmot ngagdeng iti drama. Uwan atay sumot tiliw-liwak. Naimbag ko tadamanan in-upload ni Ellen akalugaran tayaw. Sigurado nga daman ng ti ipos na no alas 12. Sumanan ti orayak Ay, anya nga minan ti umay mugatangan. Adala kom a soft drinks kabsat. Anya akulor ti kayat ma. Ada ti orange. Ay, adapay. Ikan na kiti may salang. Pato'y tibayan ko. Nakitam ka din ba kay? Ay, nawaw. Ti anya, Joel na kay. Di komenta iti drama in-upload mo iti YouTube Anya timbagada ay? Basaham latan Tama nga no istorya kat adan to ti kurang na. Ay, nawaw. Asino day ta nag-comment? Diyak mo't amam mo. Nan kita akman. Kompormi mo ti drama yu. Ay, nawaw. Asino day ito Diyak mo Mayat mo ti taray ti istorya Isumot lang ti bagbaga dagiti kalugaran tayo nga adik iti drama. Ay, talagang addadag iti tattao akasta ti kapanunutan da, lakay. Toxic da nga rod bakit? No di da kayat ti maipopost, di saan dangag-dangag. Ay, una yan ang mindset ti tattao ita panawin. Ang tinapatag, kat awan ti mabadbad di kam apada matao. Kaladalat ta income mo, bakit? Ay, wala. Day ti kapat yan, lakay. Nagadumutan, tinigatibo a comment ko iti YouTube dayjay nga ilain. Ngum kasla awang makitkitan Di na bitin pansinan. Anya nga tano. Amukon. Agarami dakmanan iti may nga account ko. Bordado ti ikargak anagang ko. Iti kasta, kit saan amadlaw. Saan ko asar dengan dayto nga ilain? Marmarwam. Anya ti mo paspasamakan ka bakit? Ay nawaw. Agmauyong kan samot taon. Agmauyong mga ibagbagam dita. Apay nga rod aso manao ka, kat awan mo't kasarsaritam. Kasarsaritak matibagik Anya kumapay ngay. Ay, agmauyong ka talaga. For your information, sa anak nga agmauyong anya, mas daawak laang no apay asaan apan pansinan ni Elaine dagiti negatibo a comment ko iti YouTube na. Kunak tumag, sikatin nang i-comment iti nakitak. Apal munday ta. Sa anak nga agpaabak. Agarami dak iti may sapay adami account, tag-commentak manan iti dramang impus na. Ibabain ko daytoy a babae. Inton kwan, madismaya. Kasta talaga ti planaw. Kayat ko ang madismaya dayjay nga Elaine. Demonyo ka magaya matao no kasta. Gimatangak iti naimas abagsangwan talakay. Ay nawaw, adda kwarta makay. Adda gumatangak ka din no awan. Manungay ti sweldo mi ti YouTube bakay. Secret. Saan ko ngay bagbagakan ka? Dakkel siguro niya. Sakto lang. Tamay sa supot ngay. Anya tilinawon deta. Fried chicken lakay. Adda lang harudin ti ginatang mo ulit chum. Gimatang ka pa'y manin iti fried chicken bakay. Saan para kadata ti fried chicken aginatang ko? Anya? Para kinana Berta daytoy. Solid supporter ko dayjay abakit. Iso para manak manmet ni Nana Berta. Ay, sigurado amaragsakan dayjay bakay. Anya ti gatagom nakaw. Sa anak agumatang nana. Ay nawaw. Anya ngay nga road. Apay ngay may ka.
Imayak, taikan kayo iti fried chicken, nana. Ha? Nagsweldo akmanin, iso aparamanan kayo manmat? Nay, ay sos, agyaman aklaunay tanakalagip ka na kaum. Awan anyaman na nana. Oh, adi nana, alain nyo, tani, agpakada akmatlaan. Ay katagkape kapay Saanan nana, agururay ngamin nila kay ko iji balay. Mangal daw kami mutan. Ay kasta ka de. Mala, inton maminsan tungarudan. Kat agyaman akmanan iti inted mau. Anya ti may imbaga day nga ilin kang kama, Roberta. Nangyag iti fried chicken, maray. Aya, Wun, nagsweldo ka nung amin. ipalastog naman nga minad Ay na, saan akasta ni Ellen? Pangit mo nga ro ti drama nga aramiden da. Mayat mo't no siya klaamay sa. At damot ti maad-adal, kan siyempre, liwliwamot laangan Pangit ko na lang arudan. Ay nawaw, apay akastamot ti ibagbagam. At dakadidakas nga inaramid na kan ka. Awam mo kiday, ngam kagurak launay da dya babae. Ay nawaw, saan ka amaawatan? Guraam di tao kat awan mo dakas nga inaramid na kan ka. Di mo ka dinabasa dagiti kumain, kan real talk ka dagiti drama na. No kasta. Si kagayam di basher na. Siya nga raw, adu ti inaramid ko nga account ko. Takayat ko nga iparupa kong kuha na nga awan ti sir-sirbi ti drama na. Panag ko na masapul nga agpadoktor kan, Mari Francisca. Narigat ti maadaan iti sakit nga awan agas na. At damanin baro nga account, bakal? Basher manan? Wain, dagiti drama artist mo matante babasda. Saanan ati istorya? Nagadumot tinday tanga account ti basher lakay. Kaar-aramid laang bakal. Sino nga tati tao iti likodan dagita nga account? Amok no asino bakal. Dagiti liimod nga umapapal ka. Ay, awan ti amuda nga aramiden, no di agsao iti negatibo. Kasta ti epekto na no inuubing ti panuno ti may sa tao bakal. Ken gura ken apal ti adda iti kaung ganda. Ag-recording kayon samot manan. Ay nawaw, kasanoan na amuan nyo nana. Wun taadumanan ti ginatang mo. Ag-record kami manan tapno adadenggan nyo nana. Ay wun man nakaw. Nangagkumutin amin a drama yaw. No daduma kat ulit-ulitak pa yun adengdenggan dagiti daduma. Agyaman launa iti suportayo nana. Agyaman mo taad daliw-liwame. Maya ti mindset mo. Uray ibabas na ka ni Francisca. Uray dakas ti ikom-comment na iti drama ngay upload mo. Kat saan ka na dismaya. Anya ti kunayo Nana Berta? Ni Nana Francisca gayam ti basher ko? Ay kwa! Ay sos, lawan ko. Amukon no asino ti basher ko lakay. No asino ti akin kukwa kadagijay nga account. Asino ngay bakal? Ni Nana Francisca kanumot ko na ni Nana Berta. Ay nawaw, pudno ka de. Wala kay, nailawan ni Nana Berta tinang dakamat itay, isuan na amwak. Dayjay gayam abakbakitan. At da siguro ti drama manakasairan tirik nana. Ay, saan nga amin a drama kat may papankan kwa na? No ipagarup na may papankan kwa na ti istorya, iso ti ayan ti parikot, saan kat asya? Diyak mo tan mabirukan ti speaker bakal. Adanwam ti speaker aya. Agdengag ako may ti drama. Ay nawaw, drama manan. Iso nga rod matiliw-liwak. No agdeng ka iti drama, saan ang masapul nga i-speaker mo? Na, Agsaysayang ka lang iti load kuna manan. apay kumasayang tilod. Kat naibagak mat adag iti drama iti YouTube tiliw-liwak. Dagita YouTubers ti bumaknang no kastalaang. Ay nawaw, no kayat mo di agaramid kamot iti YouTube mo. Ag-content kamay.
Tapno saan aday to umapapal kan agkumkument iti kumkumpormiti among aramidan. Di mo ka di amaw, a feedback da gijay lakay. Feedback tapno mapasaya at dati drama da. Saan akas ti comment ti concern at awan niya? Basaam ti comment mo. Madlaw nga dati nayon na sa balay. Kan maysa, no talaga nasaya at ipanggab mo. Apay ang masapul nga agaramid ka iti ado-adami account. Sa bali mo't ti ugali ti asawa am kabsat. Un nga raw kabsat. No basbasa ak dagiti comment na iti drama ni Ellen na kalugaran. Kaslaawan panunot na. Wad now, napasagidan day jay iso akas jay. Apal na mutlaangan di duma. Saan mo't nga amin kat para kan kwa na? No di na kayat adeng ganti drama de Ellen, ay kat mabalin mo tasan nga agdengag. Isumit timbaga kan kwa na. Ngam kaslag mauyong. Bakbakitan nga wanakam na. Ay, unayin ayadag iti tattao saan anaragsak iti biyagda. Naimbaglaengen at natibker ti pakinakam ni Ellen. Saan anadismaya, oray kas jay ti ikom-comment ni Francisca. Likliklikan naksamit na Francisca. Ha? Itay pa'y akit kitaan kayo, ngam kasla saan dakmat amakit kita. Ay, kwa, Elaine. Mabain kayo kade? Wano, mabutang kayo, taam mo yung addabasol yung kanya. Si Kaki Dimot, apay ko mga agbutengak ngay. Da kayo gayam ti agkom-comment iti negatibo iti YouTube ko nana. Da kayo gayam di bakbaketan abasher ko. Kinapudno na, sa anak abasher nakaw. Ay nawaw, no saan kayo abasher? Anya nga rod ngay. Nagkomentak iti kasjay tapno mapasaya at yupay dagiti drama yaw. Konsernak laeng mait. Ay nanana, saan akas di ti pa nag-comment ti tao a concern. Negatibo met amin ti comment yo. No talaga concern kayo, ibagayo iti nasaya at awagas. Kat no awan mo tinasaya at ama i-comment yo, may mayat no agulimag kayo. Ah, Bakit kayo nana? Agaramid kay kit di itinasaya at itipada yung atao. Di kay agbalin a kontrabida. bakbakitan abasher ko na nakidi kanya kaun. Pudno Mike, di mo ilibak ta bakit kang agbaysaw ng kaslawan panunot mo. Uray si ka inggaw, kastamot ti ibagam kanyak. Apay, masaktan ka kaday. Asino ti asawam aya? Sika, ngam saan agaputas si kata asawak, kat kanunungak ti dakis nga ramid mo. Anya nga ta ti marignam, no ibagata abakbakitan ka ngam inuubing ta panunot mo. Anya? Nagaramid ka pa iti dami account, tapnula ang maibas mo ni Ellen. Anya klase ti kapanunutan day ta. Alawunan, basol kaun. Awanan na, no maamuan dagiti kalugaran tayo taramid mo. Sigurado ang maibas ka mo. No awan nga min tinasaya at ang maikoment mo, saan kalatan nga kom-comment. No saan mo akayat ti istorya? Simple laang, saan ka nga agdengeg? Ay, nawaw! Di kinaimbag ti may sa tao kat maipakita babaan iti panagsasauna. Di ka nga rod agdarasudos, pilyam ti agbalin anaannad iti amin nga oras. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.